Kiambote kieno, akitata ki mama, ndomba yema toko. Mono wa mwaneno, mono wande kieno, mono wankondeno, Maria Masamba, ngizi didiaka, pasivo, tuamoke na mamundi ngeto, yaki Kongo. Una kaka ntoma vuvanga, ekingane kia kituka kwa me, ya seiki ame, kiaku, kiangani, Kikongo, indi ngame, yitoma zolanga, yitoma lelanga, okuiza toma mokena, yatoma kuza kudi sunzu lava, ndonga ontono, mwamundinga ya Kikongo, ndinga kisinti, ndinga kakazeto, ndinga zeto kikilu, idinavo, ntondele kwa yingi, kwa yena ontono, lukundanda, monjela ya video kaki, mwamuki mfuka kiame, mu YouTube ndinga zeto dinavo iluvene kiambote otata nzambi ka ludunda kaluvana umavimpi kaluvana engolo mpasivo twa vovanga kaka muna ndingeto twa mokene nanga kaka mwamu ndingeto idinavo kiambote keno konso fulu vana no bakila empwasi kila kundandila iluvene kikilu kiambote luvuva mundu atata nzambi luakala yeno idinavo ikuluvovesanga onlembo mosi ke usukulanga loseko kanti lembo mintanu mintanu kumi mitoma sukulanga elosi idinavo luiza mpasivo tuasadila ekintwadi oyeno yomono tuasadila ekintwadi ndingeto tuavuatumu na yo yenda okuntwala mwamu ndingeto ya Kikongo Luiza Sonama mwami mfuka kieto YouTube nina mwamu ndinga zeto lusonama muna kimfuka kia mpivovo page name muna Facebook ngina mwamu nampe muna ndinga zeto idinavo ngizi didiaka mpasivo twa mokena mwamu ndingeto ya Kikongo twa mwanga kaka enchangu mwamu ndingeto ya Kikongo unu ngizi didiaka pasivo twa mokena kanti ontwa diambo vongu dia diambo dindeto vava le diambo to mokena oyeno yomono unu kiaki ediambo dita didivo ediambo dina dita didi kudikundi dika munanzola kudikundi dika okala kudikundi ye kimvuani munanzola idiambo diadi tuizidi mokenena owuno kadi munanzola wantwa wole vobazola nene bafete kala yenguizani bafete kala ekikundi bafete kala kikilu maonzo no mafete diati la kikilu mambote mpasivo luatoma luaka atekuna nzambi kekulunata kanti vo kudikundi dika kuna mnankatu kanzola omosi ovo nkento ovo yakala vo kudikundi dika kena kwau enjole yoyo ke isala nga diaka nzola kikilu ina yambote ko ke kala nga diaka nzola inako lutoma diati la vo kindia ta papa e mama nzola inavo enjole ya ini kumanga vo se ntengo kadi omosi une kudikundi dika kwa yingi yani emvuani ya yingi yani wazola kaka kudi monavo yani yotomeneza ya mambo maonzo no munankati kwanzo yani yotumina yani kaka vovovele idia ukake diambu diadina disala kedilendisa katuka diakako enjola zampile yoyo kezitoma kalanga kezitoma enjola yampile yoyo keikuenda nga kwa ndako lulenda kala kwenovo luna kwene kintu adi njomosu kwene luina kanti onti mankwaku vonkento unina yekudi kundidika kwa ingi zayanga vo enjole ya ino yakala kakala ya unangeye kinala antika enjola ya ina fuanga enjola ya ina ifukanga ntamu zankaka luvuandi langa kweno diamu kikazoleleko owana ni benda sansukila kwa nkaka wanani benda sanswa kwa yakala diankaka tamu zankaka idia udina kwani kato mavuandila
yongei vo yakala mpe unaye kudi kundidika kwa ingi luzayanga vo onkento mpe enjole ya ina kakala yau kuna nyanchikilu munangeye enjole ya ina mana imananga enjole ya ina fua ifuanga fuka ifukanga unakumakyanki uyakala unakaka uvavanavo ediadi ne diambu yani kavovele idia ukaka difete vangama yani wakavovele di sadi di kako vavon onkentu kalendi vova di akako onkentu kalendi katulako onkentu kalendi koma di ambuko una kaka yani kazolele yiwauna muna nzola ke wauna ko tufiti kadilango kudi kundidika kwa ingi mpile yoyo ke wauna ko kanti tufiti kalanga vo yengu izani twa mokena twa oye twa ole vo yakala wizidi yemoko tumokene yomono nkento tubakidi engindu mimosi mpasi vwediambu diodio twatoma dio vanga vodi vanga mene kiambote tusikidi omoko yetu awole vompeke ditomene vanga mako kadi munazingu iwauna kwani omambo mediati lango diamu dianka kadilenda simba diamu dianka kedi simbi diko kanti votu nina yongu izani kavena muntu unaye kudi kundidikako kavena muntu uta monakovo mono yintu ndidi muna ovo voyakala mono ntu ndidi kuna kwa nkento vonkento ovo va unaikidi kundidika ovo vavo mono ntu ndidi kuna kwa yakala umonanga kakavo ediambo diadina voka kakedi simbidiko ale omuntu ndunana unaye yakudi kundidika kekuza vova mbe yakuvovesao yakuvovesa okuvangi dioko kanchinge wele dio vanga kaka omwene ve obakidi idi diamu dianki ke luni na yengu izaniko umoso vovelevo mosi wankaka vo kugu entatu wankaka ke luna kaka yekingu izaniko ke luta guizanako diamu dianki ke kudi kundidika kunava nankati kwa nzoleno kudikundidika mnankati kwa nzola lekwa kiambi kikilu kitoma vonda nga enjola mnanti mankwako nkento unaye kudikundidika zayanga vo enjo ya ina yafuata kana ina kadi kudikundidika kwa yetu akento kuvyoka nga owana makala kadi omwana yakala vo kudikundidika kena kwa onkento anivote menezayo yakala diani unakena bosi kwa niketoma kunleba bosi ke kunkulula kanti vo mwana nkento unaye kudi kundidika munankati kwanzo zayanga vo enzo ya ina yafuata kana ina kadi onkento vovo vilikala kavo wende kale nkomi vana meza vo mono mama akukizoele kumona ko mwamunzo ame kani kuto vangi dio wei o mama akuvo wizidi munanzo ya ina onzo enompe ifuata kene kadi onki onkento uwende kale nkomi vana meza vukazoleleko umama akuwa utonge mwana yakala keza munanzo wako diamudanki onkento kudikundidika kwa saka vombe yakala kudikundidika kena kwa vo wende kale nkomi vo mono omvovele kaka vo kuvaika mpeko vovaika kaka wenda nyamvimba yele kwa ya kunata wenda tonzanka ke diamu mpengo na vanga diambo te kwa nidina diamu kwenda vanga dia yetu aonto no kwani kanti kinavo yandi kudikundidika kwingi kena kwa yani omona ngaka kavo mono infete vova kaka diambo dia sikila mwamunzo yae onkento kenene emvovoko tamuzanka ko wizidi lomba kwa kumpe emalongi kwa nkento ame tala diambo edi njolele vanga mwene kalu tukalanga diao kinavo mambu kakadita vaikisa kimbevo kakadita vaikisa ngita mona ngasi yateka dio kwame ya kudikile njimbu ya sumba kalu dia nkaka unkendo mbe engindu kikiluizini myambo tekanti kusumbi diaka kaludi ya mpembe kusumba kwa nigani diambwa kya katuka ngincha mambo zeye mono vovisa kangizi kuvovisa kivovese kovo wamvovesa nkimvete vanga oyaka ladi mpile ya ina kudikundi dika kena kwao yani kudi monanga kakavo yani
yiuni nemvovo munankati kwanzo onkento kenene emvovoko idina vo ketulendi sakadilanga mpile ya ina kumunanzola zetu munazinzo zetu kadi venene wana makento bayingi munankati kwanzo nzambi kwanikakozeye umama ilutanga mnagia kaenzo zetu kadi vene wana makento bayingi bavuanda kwa ukaka munanzo za maya kalamau munakumakia wana taunza kaga kena vana kikwendako dikavuandila kwandya munaki oyakala ekimvwanya oyakala okudikundidika kwingi yani vovo vile diambu disadidi wauna kedilendi katulako kedilendi sobwako kediamboteko munanzola zetu tufite soba ivena mpe yetu wana makento benene mpile ya ina vomona nkento kutu unine yefukia mpile ya ina zayangavo enjo ya ina kenu ina anga mazako elose lo mwana nkento na lo akanga makaka ovava vamana kituka ngambo inete kwanga elose lo mana kanga makaka diamnenki kezolanga wantu kumunanzwani wow oyakala mpe kelendanga oku soba kovo kamoke na yani mpasivo efukio kyakatuka diamdanki kudikundidika munanzola kediambu diamboteko munanzola tufite kalanga vo onkento yakala twakala bonso bakundi tumoke na mawonso no diambote diambi tumoke na mawonso no tu onkento wilango yakala mpe wilango onkento kanti vena owana makento ankaka kebegwilanga wana makalawo kanti wana makento wana kutu vosala kesalanga yani sundo bake nzimbu za ingi ke yakala dia dina kegwilwako yani vovo vile kala vo mono vaika mono munji etolongita kuenda mfete vaika ngeye yakala wavovavo kutu kwendiko lundoloka nkovola nginaya lundoloka kiki unge yakala kutu vavo kani kutu vovele vo kwendiko kizoli kumona konkento kutu kita kumona ko ve nge unani wavova kwako kuto vovo mo kutu kita kumona kutu ko kedi amboteko efuki ambile yo mwana nkento nine fuki ambile yo okundanda mu video kyami soba enkadi lwako kadi efuki okyo munantima yakala diaku kwa sala modi akako kadi yakala yani kezolanga onkento okumfana ngoluzitu onkento okungwilanga onkento nduna okunzitisanga yakala luzitu kezolanga vote toma kunzitisa kikilu yakala boso mona mpe bosike toma kuzola kanti voku kunzitisango kukungwilango kani kuto vovele diamu nge kunako kutuko kavova vo wenda kuna kingani nge vovo vele vo mone kikwenda koko kukwenda mpe koko madi ntimu ntisidio vovo boso anatazo wenda filazo kuna kwa mama nge vovele nkya njimbu zazina kezi kwenda ko kuna kwa ngwako kezi kwenda ko njimbu zazina mpe kezi kwenda ko oneto elevana kuna kwa ngwandi jamu danki kiguilanga yakala kukudikundi dikakena kwa mono ituminanga mamunzo yai wakina vonzo yai yame mono itumina mo vonzo lele ibavene vokizolele ko kikubavana ko kediambote kwe fuya mpile yo kikilu ke yambote ko tukalanga kikilu yefuyina yambote inampe yakala ke monavo vokuna voko oyakala mpe utagiele nchumbi fo onkazame yayola kwikenena jamden kizonza kaka tuzonzele owele kwani okenge funda yani bikangenda kunlanda landa kekuza kulanda jamdanki ozewo ngeyo unkundi yani ngeyo lumoke nanga maonsono mana matadidi matusevo mana matadidi madile mana matadidi vo manzimbu mana matadidi vo mankubi kilu ya zingu kienu maonsono moke na lumoke nanga kavena muntu obakanga ndambo aniko vo yani nkuni kakaketa
keta tunta kuna ndambwani votia twani twalema twankwani twazima ke wauna kutufitikadila fitikala kikilu yengu izani yetwa ontono nkendo yakala tukadila boncho miga myambwa twalekela kukimosi twasikamena kukimosi kanti von yakala ovo nkendo unakaka yefu kya yandi kaka mana kavo vele wa unakaka mefitikadila uzayanga vo kuna ntima nkwaku kukala nkodya kani kutuzola kikilu kazolanga kanti muna maleme munafukia kuvo ngeye yotoma ngeye kaka kuna kwa ngeye kaka mono voki voveleko kile kulendisa vovampeko mono voki amani isiko kuvoviko kewa unako zayanga vumna malembe utavonda enjole ya ina ikala muna ntima muntu itavonda muna maleme ate omona kakavo ya onto nompenjola ifuidi etia kikilu tuzimini luyantikidi kweno kaka vuanda muna kumakia wana luyantikidi kweno kaka vuanda dia mdaki lukaza lutwavanga luna lwa luyalu vomva ikidi momwa munje ya iwana ele kwa ina ya onto tusadidi yani yomono wana mfuilu mbaka bikaka kaya vuanda muna kumayale kwe yai tuvatidi yetu ahonto no tulendele yetu ahonto no yetu awole ovo njoto sumba njoto atunga makalu tunamau mono vonge ambwidika kulukaza lulu awana fuilu mbaka idina vo bikaka kaya vuanda kanti enjola munankatu kwa ntima muntu yamana angakwani munakuma kengi munakuma kya fukia kina kya kudi kundidika kako mavembongeye na kaka mikadilana mono ituminanga mono ivovanga mono kaka mfite ovanga mono kaka mfite otumina mono kaka maonto ngeye kaka kediamboteko vananga mpe oluve okwankwako vonge wa mwana yakala una soba vanu luve mpe kwa nkendo akuvo kakala mpe yemvovo kavova vo vene mpe longi wadio jamdanki nkento akukenena muntu kenena lufite mokena kanji vene moya kala makaka onkendo mvene longi ka wididi oko kanji onkundi wele kumvane longi o wididi kudikundi dika kuvangila ngempile yano utamona kaka vonkento kunja tandi kya kukaka kena onkento kena imvovo avovako onkento kena muntu kovana mbela muno mwana yakala mono vonjoleleo imvene mvovo vokizolele okombe kalendisa vovako kudikundi diko kwa kuna kwambi kuze kikilo vonda kani kuto muntu kikilo njola ya ludi kikilo kakele ya unantimako kanti feteza yakako njola ya ina mana imana fwa itia kikilo maza ngase nkuni vana omene lamba alozolele ozimatia otia kikilo maza otia tuaonto tufuidi kavenadi akauna tuleme na kufete vingi la ntete enkuni za zina za yuma boso oleme sadiaka iwauna boso oleme sadiaka enkuni za zina kanti munanjola vonjola imene kala vonjola ifuidi kala muna yo vutula diaka mpasi kikilu ikalanga na ndonga ya wantu na kutuke ke vutukanga diaka ke vutukanga ko na muna bevovelanga muna kimputulukezo vo muna hipokrizia setukadilango vuandila vo luna seva kanti kuna nchantima kukalanga kodia mdanki munafu yaku yange yonkento vo ya yakala munafu yeno yambi omosi unaifu yambi ongeyo unina ifu yambi yovonda o enjola ya mundu nunena kena ifu yambi ngeyo ovo mwana nkento mpe ngeyo unina ifu yambi ngeyo vonda enjola muna ntima ya yakala dia kudia mdanki kuzolele kunguilako lukundidikilu luingi unalwawu ngase nkelele kadi so dodo muntu vo keke umeva kudi vimbisa yana onso kediambote idinavo tukatulange kudi kundidika muna njola zetu
tukalanga kikulu akundi nkento yakala tukalanga bakundi kikulu nkundi antete kafete kala nkento aku nkundi antete kafete kala yakala dia kutu yambula kudi kundi dika pasifo enjoleto yenda okuntwala kadi kutu yani kanda nzambi utuvo vesevo vo kikulula nzambi seka zangula kanji vo kidizangwe dikaka nzambi seka kulula munanjola zeto mpe tukalanga ye kudi kulula tukalanga kikulu ye kudi kulula seto amunavo enjola zeto set zendo kuntwala seza zingila seto kuma boba twakinu kaka enjole ya ina kikilu idinavo mama imalongi nkele mao mulumbu kya unu muna mokena yo yeno mpangizame za ndinga ya kikongo mpangizame za kongo dia tote la ya ontono koncho fulu obake mpwasika ya kundandila mama imalongi nkele mao dinavo utata nzambi kalulunda kandunda mpe mono vo kumvana dia kumwela omavimpi bosinkuiza diaka muna mokena kaka imbokeno zeto za ndinga ya kikongo ya muanga kake nchangu ya ndinga kikongo mwamu kimvuka keto YouTube ndinga zeto ngina mwamu mono Maria Masamba iluvene kikilu kya mbote mfia ukidi muna ntangwe no lukumvana mpasi luandanda yoyo luto masala.